dinaung saur matua beremuna helamuna di bagasa tikyon patu paota maraja nami adat naguk saur matua tu ama nahu hahologi hamyon marhiti akadat na pinukan yung puta si jolo-jolo tubuhi takas no tutu patudu honoton jala paboto honoton tuaka na tua-tua lumobi matuamu raja nami tulang nami dohot hula-hula nami nunga gabi beremunaon nunga gabi helamunaon diari naok salkui alania karaja nami takas tohami mangido mangeling tuhamu sudia kahula-hula nami dohot tulang nami asa marhite akka tamiangmu marhite akka panupahyongmu sahat akka nauli na dinggam buse jaloon ni pinopar ni beremuna naok saur matuaon tadali akka haulion dohot akka hauburjuon ni natua-tua namion ditiking uluna takas ma tulang na burju raja nami hula-hula nami asa ape hok kamu tu si majujung ni parumain namion ima si jagaroni asa giat somon hatanai ruak kana jaga juluan tulang sangia takwa kana jabar tu bilang pari tahun hela tahun dosa atau apa takwa sekali Mora jadi amuha nami guntung dengan tutur para koko mahami batas pokoni kiaru patwa tu mahami di para dewi gabe masalah horas dari dalam tutur kita kembali ke tutur nama hangarangi di lentari so jumpa masuk atau tutur katahun dari kota gabe dan tidak bertabuan hari taruh gabe nama di tutur nama hangarangi tutur mereka masuk baru jadi memang baru oh apa itulah itu suatu yang mau kena makin HBB guru orang yang baru asal dia apa semuanya apa hasil karun dia berenang detik kalau titir marana titir marburu do titir marpau pisarana titir marpau pisar buru tadi dia batu tu dia tu orang asal masuk batu HBB memang baru pemilu nari nomor tadi bata asal dia sama tu bilang parah Utimu besen haka bion ng guru, tusulia karakol na doa kahilana. Asal jamu o prami, asal magalay mahamu do. Asal upatu ko kami si Sagarno, si Mayurmo, asal kiat marasiro ang mga talibata. Dibat hukom pagkuhamu akkan asakan. Nasori mo di hamu na tao po ni Bernardo, tao bisa anak sada, tao bisa guru sada. Dapat nomor dia ada di asal mekiuk. ikiuk main kalau dia ya Jadi sampai mana yang berani pasal nonton ni yang ada, hati itu orang katahu, satu hotel, mengasapi upah tu kami, sejauh mana tu si macam ni berani, asyik orang terlibat, tu bukan keseluruhan, jadi kita Kompunai, nakok matututua, nakok mahagabion, nakok nang hamoraon, di pinopar di beremuna, na tua-tua nami, nauk saur matuaon. Asau peamak pada nami, asang kiat, di patongo Tuhan tai, akalas niroha, marhite na marsijagaro kami di bagasa sedarion, di nauk saur matua, na tua-tua nami, atong amang, baik damang godang nahobar tu namar si jagarone kita